Den Ausseminister Jean Asselborn huet e Mëttwoch matgedeelt, datt Lëtzebuerg d'Unzuel vun den am Afghanistan stationéierten Zaldoten um Niveau vu sengem ISAF-Asaz net erhéije wäert. De Grand-Duché hätt souguer éischter geplangt, méi an déi humanitär Hëllef am Hindukusch ze investéieren. Déi kommend Méint fir d'Stabiliséiere vum Afghanistan wieren entscheedend. A sollt et den 43 do stationéierte Staaten net geléngen, eng Verbesserung vun der Situatioun ervirzebréngen, dréit d'Land nach weider ofzerëtschen. Den eeleften Oktober 2006 war et zum wuel schlëmmsten Zuchaccident an der Geschicht vun der Lëtzebuerger Eisebunn komm. Deemools waren zwee Zich bei Suftgen an der Géigend vun Diddeleng anenee geknuppt. 6 Mënsche si beim Ongléck ëm d'Liewe komm, 16 weiderer waren deels uerg blesséiert ginn. E Mëttwoch ass dunn an der Géigend vum Accident e Monument ageweit ginn, fir den Affer an hire Familljen ze gedenken. D'Fëmmverbuet zu Lëtzebuerg gëtt och elo an de Caféen an Discoen erweidert, sou de Gesondheetsminister Mars Di Bartolomeo e Mëttwoch no enger Diskussiounsronn an der Chamber. Den sougenannten Plan Tabac gesäit e wäitgehende Schutz fir Net-Fëmmerte vir, sou wéi et beispillsweis a Frankräich oder Irland scho besteet. Den Anti-Tubak-Mesure soll dann och nach an dëser Legislaturperiod ëmgesat ginn.